Ole, amasapen in hi Khanglai Pawlpi a 63 veina khompi Singngat muna um ding chia, kumlui December kahet khen lou le first week vel ahi dinga, WC in hi, alekha pe in hi ana kinei ta a. Chuta pat in hi, kisingsahna tuamtuam kinei in tuni tan chianga, akal a buai theina bang, hahsatna te um jeu jeu ma jongle Pathian in i program guanggal u le i kisingsahna teu bangkima ahi ding bang banga, ajona tan i chinei ta dinga, ahung pui na tunga hi kipah huai tah jeh in, amasa penpen in Pathian koma loupina pe in kipah thu an tut masat pen u hihen lang. Tia program en leu chin atam na tama pan, mimal hitale, akhanglai vai hitale, avei in chu kong gen sengsi dinga kachi ma bangin hi, alou thei lou te khu hung gen suh jol jol ningin. Chutah chiang le abana Pathian koma kipah thu i tot bana, tu hun, tuni huna i khompi uva speaker a hung pangsah Reverend, heutupa Reverend LC Simte, chutah chiang le khanglai te dinga vangetsahna hung neisah dinga Reverend Paokachinjam, NTBC Sainoujang Pastor, chutah chiang le short sharing a hung lasah Reverend Mang Johnson, Director of Mission, amaute hi min phalou thei lou in akihet jeh in hi, atuam in kipah thu amaute tunga kong gen hihen lang. Chutah chiang le hulou a hi physical arrangement a gen lou thei lou, i hetsau hi, i kikhop nau hi, kum khat Maukot a hi gua noiya hahsa tah in hun akijang kha a, hu ding launa hi tutung in hi theitop suh in, a WC lam ten jong tha le jung a pan kilapi jou lou himahle, a local kou tuamte, a khanglai pol hitale, a deacon hitale, a building lam hitale, nu pol na tang kha, hichi in theitop suh in hi, eite nuam tah a kikhop theina dinga pan ana lau hi chi het in, atung uva khanglai polpi min in hi kipah thu nasatah in i gen u hihen lang. Huchi louva bana, hia, i chinhomna lama jong kikulhna ding, mun bangja khat a kikulh theina ding center hung hong sau a, pute jal in hi, vaisai hi, local khanglai te khompi mang dinga hung kuan tia ding in hi, anuam tuam mama ding in tat huai in, kithu ja le na kunga banga, khuijeh in hi, khompi mang dinga hung kuan, mikhual te hung na jin tun tu te, amin jong amal mal in i gen don da mai dinga hung na jin tun te teng teng tunga, khanglai polpi min in hi kipah thu gen kit hihen lang. Chutah chiang le, i heutu lam te kachi dinga, Governing Council lam te hitan o, pastor te hitale, office staff te hitale, i khanglai polpi, khompi a 63 veina uva bana hung kuan a tung uva, khanglai polpi min in noute tunga jong kipah thu kong gen hihen lang.